Хьал иштта котамаш лу оаха хӀама. Уж хьажкӀаш фу оалаш хатта сога аз. Из доахан луш йола, из корма лургья аз. ТӀаккха ер ши цициг да. Яа хӀама хьаяь яхаш шоашта. Ер цхьа котам я са. Ер подкармливать деш я, укхунна къаьстта яа хӀама оттаю аз. Меца хул из котам массахана, Ӏа къамаьл лой меца хул. ТӀаккха иштта лелаеш хул цун. Аха, хьажал. Иштта тӀа жи шиъ. Иштта. Шортига дӀаяха, шоашта хӀама дӀа ца юаш. Хьавал цигара. Дарвал, Зангуч. Ал. Иштта яа тӀаетта жиржи. Телефон хӀара яьккхай хӀинцар са. Е боргӀал бакъдар аьлча, латаш я-кх ер. Сона хац хьона. Йолча ший хьа а еттар, ший хӀама а хац цу боргӀала хьал. Хьал, хьажал. Цу боабишкех атта юхьаш москал боргӀал хилац. Укх боабишкех. Ераш са тӀехьа яьлча лата яьннар, кхы юха соца хац цӀагӀа. Но ери ер, хьажал, из корм сухой я. Из кӀуд бе магац. Хьал. ХӀаьта латаш я. АстагӀфируллахӀ. Я да боргӀал дихчох. ГӀалгӀашта ден. Цун да вар чӀоагӀа латаш. Цу боргӀалга. Укх боргӀалга да вар чӀоагӀа латаш. Ер жӀале лата долаш да. Латаргья йолаш ер эсала яц. Даь яц. Ах кила вес. Так, ераш цига чохк. Аз укхаза хьайистар яьнна. ХьажкӀа тос, хьажкӀа езар. Укхаза йоах сиха хьа. Ну, иштта хьа сиха йоах. ХьажкӀа юараш укхаза йоах, корм юараш цига чус. Короче, суета яха хӀама хул укхаза. КорзагӀа яьккхай акхар. Фу леладу, ма леладу ца ховш, айса. Мойся. Мойски шура кхоачаш, заменитель, селхан со чӀоагӀа шийла кхийтта. Цига дӀадаха могаш саг вар укх цӀагӀа. Селхан бакъдар аьлча дӀахо долаш дар. ТӀаккха корм ю укх Ӏасилга дика. ХӀанз вал даьннад кхер из ца яа. Ший наьха шура хьаяь йоах, де хӀама дац. Ийс даьнна дика хьа ца йилча. Иштта хӀамаш да укхаза. Так. Мойска, дӀаяа корм пока. ДӀаяа, дӀаяа, дика хов хьона. Чу дахьа да аз вон хӀанз цих яха. Так. Мойска раьза яц. Сабар де деза, дика хьайийла, хьаялац. Эцалц. Так, всё. Мойскин дӀаденнад чай, корм. Ай, угиц. Дика хов цун. Мойся! Хьаел укхаза, хьаерзал. Сабар де, Дуглик, сабар де. Хьаерзал укхаза. Хьалда, чу Ӏадаллад аз хьона. Мойся, да-да, хьайча, да-да. Да-да. Ӏафиях бат. Хьада, Мойска йолча душ. Да-да, Мойска, усахь тяхгицин шура. Ял нур, ер шийла бакъдар аьлча. ЧӀоагӀа къаьста кхийтта ер. Ер грипп да, ер фу хац сона. Бакъдар аьлча дика ма дий. Мухьаммад ер сахьал ца дохкаш я. Оаз хала я. Мо состояние. Так. Е хӀамаш, е хьайбаш, е котам ер езачо мара лелаергьяц. Акхарца интерес йолаш, чам болаш хилча саго мара. Ер саго лелае аьнна дац. Ца лелача, лелаергьяц хьо аьнна дац. Аз лелае Жох маху акхарца ца къайтлу. Так. Цхьа бе баьб базан. Дешка оти. Иштта. Тик дешка. Дагар фу ши язочу. Учай. Бийса шийла йолча хана хьал ца хешача ац. Блин. Укх чу мел тасача нах цхьа хӀама яц. Аз чу дӀачутувс акхар ду. Е доахан Эц, эц яхаш, тӀехьара са даккха са Ӏаш дола ца вуташ. ЦӀагӀара вар эцтат. Са гӀарт са къардлу, сона ераш деза деза. Ераш доккха мел хул, агӀан бӀарахьежаш. Са мукъа доал. Иштта хӀама да. Так, хьажал, е кхо ведар. Мукъа ялар, е кхо ведар дӀаихьа. Ший метте Ӏоотта еза. Цхьаькхаза дуча хана чухь латт. Ховргдолаш, селхан укхаза. Йовхьангица укхаза мел дола. Чухь лийцад аз. Вай, тӀагӀолла тӀехьавахийтар. Дайа, дайа, хьай-хьан дайа. Дайа ла. Укхун наьчӀаш лелад аз. Укхун иштта Ӏочулай аз хьал. Йол езаш дар дац ераш, чу мара. Чу деза. ЧӀоагӀа дика йол яр тхона ийцар разнотравье. ЧӀоагӀа дика йол. Из езаш дац. Мана дох йол. Е батт, е батт. Е батт йоацаш дош дар укхаза. Укхун чӀоагӀа цхьугулжа да. Укхун къамаьл хьадувца хац. ДӀавеха дика хов, валлахӀи, мотт маха а хац. Хьавел укхаза. Хьавел укхаза. Фу даьд, мамочка, фу даьд, фу даьд? Фу даьд, дога, фу даьд? Саг хиннавий укхаза, хьавел? Саг хиннавий? Хьога хьамоалаш саг хиннавий, хьавел укхаза, зангуч? Мишта аьннадар Ӏа хьога? Мишта аьннадар Ӏа? А, иштта дов даьд укхо. Дов ду укхо. Цига чу дахе. Хий дагӀац тха. Хий дагӀац, хий ца хилча. Колодец хьал, е оттаде тата вон хьачуеш. Колодец митха бадар аьлча, алхьамдулиллахӀ. ХӀаьта наха хала да-кх хий ца хилча. Да, моськас. Хьай йола, хьай корма дика йоах. Шийна хьада йоах. Шура хьая йоах. Я Умар. Ца могаш хилча, дӀахо сам дац цхьаккха де. Ер хӀанз хий дезаш я-кх. ХӀанз царна кӀалхара кхо хьакха. ХӀанз со йоагӀаргья хий да. Нах цхьа ведар хий ийца дӀаяха. Визи кулик. Цхьа ведар хий ийца дӀаяхача ялар со, е дакъа да дол. 1 грамм хала ма яц ераш лелаш, 1 грамм. Гона гаьнашта иштта кхо дий. Из а дилад аз. Ший чанца. Укхун дилад, укхаза йолаш йола гаьна дилад. ГӀазкхаш. Фу да хац сона. Новкъа хургдац. Иштта фу хьекха, юкъе хьажкӀа. Так. Так. Массане Ӏадика хийла. Фу болх тӀа.